Bismillahirrahmanirrahim. Surah Al-Jin. Bismillahirrahmanirrahim. Alif Lam Mim Ra. Tilka ayatul kitab. Walladzi unzila ilaika min rabbikal haqqu walakinna aktsaran nasi la yu'minun. Allahul ladzi rafa'as samawati bighairi 'amadin tarawnaha tsumma istawa 'alal 'arsyi wa sakhkhara asy-syamsa wal qamara kullu yajri li ajalin musamma yudabbirul amra yufassirul ayati la'allakum bi liqa'i rabbikum tuqinun. Suratul Ra'd utawi iki ku surat Ra'd maknane dasarin bledek utawi petir. Makkiyatun utawi suratul Ra'd iku bangsa surat sing turun teng Mekah utawa periode Makkiyah. Illa wala yazalul ladina kafaru, kecuali ayat wala yazalul ladina kafaru. Wala yazalul ladina kafaru. Kecuali ayat wala yazalul ladina kafaru al-ayata. Lan kecuali ayat wa yaqulul ladina kafaru lasta mursala. Lan kecuali ayat wa yaqulul ladina kafaru lasta mursala al-ayat. Aw madaniyatun utawa tai surat Ra'd iku bangsa madaniyah illa walau anna Qur'anan, kecuali ayat lau anna Qur'anan al-ayat. Salatun yiku telu aw arba'un to papat aw khamsun to lima aw sittun to 6 wa arba'una ayat lan 40 ayat. Bismillahirrahmanirrahim. Alif Lam Mim Ra. Allahu a'lamu bi muradihi bidzalik. Uta Allah iku zat sing luwih pirsa utawa ingkang pirsa bi muradihi kelan kersane Allah bidzalika kelan mengkono-mengkono. Alif Lam Mim Ra. Tilka ayatul kitab. Tilka utai mengkono-mengkono sing kasebut. Dihil ayatu tegese utawi ikilah pira-pira ayat. Iku ayatul kitab, iku ayate Quran. Ayat Qur'ani tegese ayat-ayate Quran. Wal idhofatu ta'idhofa bi makna min lan bi makna min. Ayatun minal kitab, ayat-ayat sangka Quran, sangka kitab. Waladzi uta wahyu unzila kang den turuna apa ladzi ilaika maring sira min rabbika sanging pangeran sira. Wahyu sing dituruna sangka pangeran sira, ayat Quran tegese Quran. Uta dawa waladzi mubtada'un mubtada'. Khobaru kang te khobare mubtada iku al-haqqu iku dawuh al-haqqu. Maknane waladzi utawi wahyu. Unzila kang den turuna apa ladzi ilaika maring sira min rabbika sanging pangeran sira Muhammad iku al-haqqu iku barang sing hak. Maknane la syakka tegese ora ana kemamangan ku mujud fihi ing dalem ladzi. Walakin aksara nasi tapi neute akeh manusa. Ahlamak kata tegese penduduk Mekah ulai ora padha iman sapa penduduk Mekah. Bi annahu kan sak temne hadal kitab utawa bi annahu bi anna hadal wahya min indi ta'ala sanging kersane Allah taala. Allahu ta'ala wa allazi zat rafa'a kang ngangkat sapa ladzi as-samawati utawa kang meninggikan sapa ladzi as-samawati ing pira-pira langit. Oleh ngangkat bi ghairi amadin kelawan tanpa saka utawa kelawan tanpa tiang. Kelawan tanpa saka tarawunaha kang ningali sira kabeh ing iki samawat utawa ing al-amad. Utawi al-amad ku jam imad bin jama'i lafat imad wa wa ta'lamatu al-ustuwanat iku tiyang te saka. Wa wa tawi iki dawuh iku sadikun beneri bi Allah amda bi Allah amada kelawan yen ora ana saka wujud aslan babar pisan. Sumat tawa alal arsy. Sumat tawa mongko nuli istiwa sapa Allah. Mongko nuli bertakhta sapa Allah alal arsy ing atase aras. Istilawaan kelan istiwa kelawan bertakhta nggih. Ya iki kono nak manani yaliku kang layak apa istiwa bi kelan Allah. Wa sakhara lan ngatur sapa Allah taala dalala sing ngatur sapa Allah taala asamsa ing srengenge wal qamar lan rembulan. Kulon te saben-saben suci min guma saking asam silan qamar iku yasri kulumaku apa kulun to berputar sapa kulun. Fi falakihi ing dalem falake kulin. Nggih garis orbite kulin, falak nu garis orbit utawa ing orbite kulin. Li ajalen krana siji bates utawa tumeka maring siji bates musamman kang wis den tentokno. Imam Suyuti nafsiri yaumul kiamati utawa yaumul kiamati tegese dina kiamat, utawa yaumul kiamati tegese dina kiamat.
Yudabbiru ngatur sapa Allah taala al-amra ing urusan. Yakdi tegese mutus sapa Allah taala amra mulki ing kebijakan urusan kerajaane Allah. Yufasilu jelasna sapa Allah ibayinu jelasna sapa Allah al-ayat ing pira-pira ayat. Maknane dalalati kudratihi utawi dalalah kiasine dalalati kudratihi tegese pira-pira barang sing nunjukno kemampuane Allah atau ayat-ayat sing nunjukno kekuasaane Allah. La'alakum nawana sira kabeh atau supaya sira kabeh ahlama kabeh liko irabikum. Kelawan ketemu ning pangeran sira kabeh rupane bilbasi kelawan anane bas tangi sangka kubur iku kinuna iku dadi yakin sira kabeh. Wa huwa ta'ala allazi zat madda ingkang gelar sapa ladi basa atau tegese gelar sapa ladi al-ardo ing bumi. Wajah alalan menciptakan sapa ladi khalaqa tegese gawe sapa ladi fiha ing dalam maret gawe rawasi ing pira-pira gunung. Jibalan tegese pira-pira gunung sawabita kang kukuh kabeh utawa kang tetep kabeh. Wa anharalan gawe pira-pira sungai. Wa min kulli tamarati ja'ala fiha zawjayn itsnain. Wa min kulli tamarati lan saking saben-saben buah-buahan. Ja'ala gawe sapa Allah taala fi endem samarat zaujeni ing rong pasang. Isnaini kang loro-loro. Min kulli nau'in saking saben-saben werna, saking saben-saben jenis. Yuksi nutup sapa Allah taala. Yukti tegese nutup sapa Allah taala alaila ing wektu bengi. Bidul matihi kelawan petenge lail. Nutup an-nahara ing rino. Inna fi dzalika satamna ing dalam kono-kono kabeh inna fi dzalikal madhkuri satamna iku tetep ing dalam kono-kono barang sing kang wis kasebut la ayatin. Yektine dadi pira-pira ayat dalalatan ing pira-pira petunjuk ala wahdaniyati ta'ala ing atase keesaane Allah taala. Likau min kedhe kaum ya tafakkaruna kang gelem mikir sapa kaum fisun ilahi ing dalam penciptaane Allah. Wa fil ardi qita'um mutajawiratun. Wafil ardi lan iku tetep ing dalam bumi. Kita ontai pira-pira patahan, ontai pira-pira potongan bumi, patahan-patahane bumi. Maknane bika tegese pira-pira tanah mukhtalifatun kan beda-beda unsure. Mutajawiratun kang saling berdekatan, kang saling tetangganan atau berdekatan. Mutalasiqatun tegese ingkang saling ketemu. Famin ha mongko iku setengah sangi arti bonte bumi sing enak utawi sing subur. Wasa bakunan bumi sing asin sing tandus wa qalilur roi lan sing sithik hasile wa kasiruhu lan sing akeh hasile wa wa tawi iki kabeh iku min dalail qudratihi ta'ala setengah sanging dalil-dalil bukti-bukti kekuasaan Allah taala wa jannatun naning bumi ana pira-pira perkebunan basa tinu tegese pira-pira perkebunan min anabin sanging pira-pira wit anggur wa zar'un lan wit pari birrofi atfan ala jannat wa jaru ala anab wa kata kauluhu wa nakhilun sinwan wa nakhilun dan kurma sinwanun kang wak berdompol-dompol kabeh mane bertandan kabeh jamu sinwin ya utawi asin wa nakhilun sinwat ku annakhalatu iku pira-pira kurma utawa tandane kurma yasma'u ingkang ngumpulna la ing nakhalat apa aslun apa dasar wasidin kang siji wa tatasyak abulan beda-beda atau perenca-perenca atau bercabang-cabang apa furuha apa farune cabang-cabangnya nakhil wa ghairu sinwanin lan kurma kang ora bertandan ora bercabang munfaridatan tekse khali ijen yusqa bima wahid yusqa kang den sirami apa kabeh utawa tusqa kang den sirami kabeh bita iklan ta'il jannatu tegese den sirami apa pira-pira perkebunan wa malan perkara fiya kang ing dalam jannat wal ya ilan kelan ya yusqa ail madkuru tegese den sirami apa tanduran kawus kasebut bima kan unsur bani wahidin kang siji wa nufaddilu ba'daha ala ba'din fil ukul wa nufaddilu lan bedakno ingsun utawa ngutamakno ingsun binuni lan nun wal ilan ya wa yufaddilu lan ngekeki kelebihan sapa Allah nang ya ba'daha ing sebagiane samarat ala ba'din ing atase sebagian fil ukuli ing dalam pira-pira rasa bidomil kafi klan dumai kafa sukuni halan sukuni kaf famin kuluwin mongko iku sebagian rasane manis wa hamidin lan asem utawa kecut wa wa TKB min dala ini kudratihi ta'ala setengah sangking dalil-dalil kemampuan Allah ta'ala inna fi dzalikal madhkuri satamne iku tetep ing dalem mengkono-mengkono barang kang kasebut la ayat yektine dadi pira-pira tandha li kaum kedhe kaum yakiluna kang
gelem mikir sapa kaum ya tadabbaruna tegese kang angen-angen sapa kaum. Wa in ta'jab fa'ajabun qauluhum. Wa in ta'jab lamun ngrasa aneh sira Muhammad, ngrasa janggal sira Muhammad. Ya Muhammad ya Muhammad, kowe ngrasa aneh min takdzibil kufari saking oleh mendustakan, oleh ngorono wong kafir laka maring sira. Kowe nak gawa ambek omongane wong kafir, fa'ajabun mongko iku luwih gawokno. Fa'ajabun mongko iku luwih gawokno, luwih aneh. Hakikon tegese luwih layak bil ujbi kelawan gawokno. Kauluhum te komentare kufar atau pengucape kufar. Fa'ajabun mongko iku luwih gawokno, hakikon tegese luwih layak bil ajabi kelawan den gawokno, dianggap aneh. Kauluhum te pengucape kufar. Mungkirina hale ngingkari kabelil ba'di maring tangi sangka kubur. Rupane pengucape kufar aiza kunna. Ana ta nalikane wis ana kita turoban iku dadi turab dadi debu. Ta inna ana ta kita iku lafi khalqin yektene ing dalam penciptaan jadi jeneng kang anyar. Kena apa mungane wong kafir kok aneh? Li annal qadira karena sak wong sing mampu ala insya'il khalqi ing atase nglahirno makhluk atau menciptakan makhluk wa malan perkara takut dama kang dhisik apa ma'ala wiri misalen ing atase tanpa contoh iku qadirun kuwasa ala i'adati ing atase balekno ing khalqu wa fil hamzataini lan ing dalam hamzah loro hamzah tengah ida kunna lan tengah inna fil maudhi'aini ing dalam panggonan loro maksudnya ya ida kalian inna at-tahqiqu te tahqiq kados sira masyhur aida inna wa tahqiqu lan ahkeko sing pertama tok wa tajilusanya lan hasil sing kedua. Wa idkhulu alifin lan manjin alif benangga ing benangma antarane hamzaten alal wajhi ing atase wajah loro. Watar kihalan tinggal tasil utawa watar kuhalan tinggal ning gone ikilah idkhulu alifin wa fi qira'atin bil istifham fil awwal wa khabar bisani. Wa ukhra ing dalam qira asing liya aksuhu te swali'e istifham fil awwal lan khabar bisani. Berarti khabar fil awwal istifham bisani. Ulai kau temu kono kabeh ku aladina wong akeh kafir kang padha ngafiri sapa ladina birobhim kelawan kedikjayaane utawa kelawan kekuasaane Allah. Wa ulai kau temu kono kabeh ku aladlali untuk pira-pira blenggu, pira-pira rantai fi anafihim ing dalam gulu-gulune ulaika. Wa ulai kau temu kono kabeh ku ashabun nariku penduduk neraka. Hum kang utai ulaika fi ing dalam nariku khaliduna iku langgeng kabeh ku khaliduna iku langgeng kabeh. Wa nazala lan tumurun istijalihim ing dalam oleh ngesusokno kufar, mensegerakannya kufar al-adzab ing siksa. Oleh jaluk segera mergo istizaan krana ngenyek. Apa sing turun wa yastajilu naka bisai'ah. Lan amrit kesusu sapa kufar, jaluk mempercepat sapa kufar ka ing sira Muhammad. Jaluk mempercepat bisai'ati kelan turune adab, il adabi tegese turune adab. Qablal hasanati sedurunge entuk hasanah, ai rahmati tegese sedurunge entuk rahmat. Tawakot sholat hale temen wis kliwat mingko bihim sangis durunge kufar apa almasulatu pira-pira contoh penyeksaan. Jamul masulah biwas nisamura. Uqubatun tegese pira-pira penyeksaan amsaluhum kang sepadane kafir Mekah rupane minal mukadzibina sang pira-pira pendusta. Afala tabiruna notara padha itibar sapa kafir Mekah biya klan masulat. Wa inna rabbaka lan sak temene pangeran sira iku lazu maghfiratan yektene zat sing duweni pengepuranan nasi marang manusa ala zulmihim sertane kedzaliman nas ma zulmihim sertane dzalimin nas wa illa lamun ora du maghfirah lam yatruk mongko ora ninggal sapa wa taala ala dzariya ing atase dhuwure bumi ora ninggal jabatan ing napa kewan utawa jabatan ing sarana hidup maksudnya jabatan mriki niku kewan-kewan sing dari sarana hidup. Wa inna rabbaka lan sak temne pengiran sira kula sajidul likopi dene banget siksane liman maring wong aso kang durakani sapa manhu ing Allah. Wa inna rabbaka lan sak temne pengiran sira kula sajidul likopi dene banget siksane liman maring wong aso kang durakani sapa manhu ing Allah. Wa yaqulu lan ngucap to komentar sapa alladzina kafaru wong sing kafir laula unzila alaihi ayatun rabbi. Boyo den turunno halla unzila boyo diturunno alaihi ngatasé Muhammad ala Muhammadin apa ayatun siji ayat mirrofi saing pangerane Muhammad kal aso kaya dene tongkate Nabi Musa wal yadi lan tangan maksudnya tangane Nabi Musa sing ngeluarkan sinar putih niku warna kotilan untane Nabi saleh kala dawuh sapa wa taala innama anta munzir angin mesti sira Muhammad ing munzirun wong sing ngekeki peringatan mukhawifun tegese wong sing ngekeki peringatan medekno lil kafirin kedhe pira-pira wong kafir.
Wale salan ora wajib iku alaika ing atase sira Muhammad apa ityalul ayati nekano pira-pira ayat. Walikul liqaumin had. Lan iku tetep kedhe saben-saben kaum hadin utek petunjuk. Nabiun tegese nabi ya tukang ajak-ajak sapa nabi hum ing kaum ila rabbihim maring pangerane kaum. Bimakan perkara yuktihi kang paring sapa Allah ing nabi minal ayati sanging pira-pira ayat. Ayat sing ditentokno Allah la bima ora kok kelawan ayat yak tarikuna kang padha njaluk sapa kufar Sengge kula terangno iki surat Turati Makkiyah. Rok dulu makna dasarnya itu halilintar utawi petir. Iku asbab nuzule dasar itu rata-rata ulama mengatakan wonten tiyang lanang saking penduduk Mekah. Ini pun dilodoke buatan karuan. Jadi satu kali Nabi ngutus kemana saya itu kandani, kan nyembah Allah. Terus jari tiang itu. Tapi Nabi tidak mengutus sahabat. Ya, tapi Muhammad menerang musik. Allah itu sopo. Materinya kok amin dahabin, amin dotin jenisnya itu sangko perak atau sangko nopo mas. Apa sangko watu. Itu kan memperjelas. Terus ya sudah gitu sahabat lapor. Ya Allah, engkau mengutus pada seseorang yang tidak ada seangkuh dia. Orang wonten tiyang sing luwih wangkep timbang piyambake. Jadi kanjeng Nabi ya sabar baleni meneh. Ketika dibaleni ya gitu lagi. Muhammad itu kan jelas nasi kriteria pengiran itu sing napa? Jelas jenisnya apa? Nah, ketika masih begitu dari Nabi ya baleni meneh sampai 3 kali. Ketika 3 kali ini pas debat kalian sahabat sing diutus Nabi wonten bledak niku nganti sirahe sempal napa sirahe sempal. Terus ketika sahabat-sahabat itu pulang mau memberi kabar kanjeng Nabi nanti yang niku sirahe sempal perkara disambar bledak. Jadi kanjeng Nabi sirahe entek ta ora dari Nabi. Nggih kanjeng Nabi. Lanjutnya kok beres malaikat tanda kusik. Jadi ayat ini ya termasuk dalail nubuwah, termasuk dalail nubuwah, termasuk dalil-dalil kenabian. Kemudian peristiwa itu diabadikan menjadi nama surat ini suratul Rahman. Maknanya tiang-tiang sing tertentu sing cek percaya ilmu-ilmu ngoten niku ana wong mati nek kangelan diwacana surat napa benang bar. Jadi kalau kita akhir, mana nih roh dulu hari ini, jadi bapak mbok wacana surat napa kali. Benang berangkat anti waris nang bar. Jadi Allah yasin, Allah nopo yasin. Foto rakam dalile tapi luwih manusiawi luwih nopo. Lah foto rakam dalile kuwi dari sing nglakoni ya nopo? Dari yang penting ora pantes digital Peter Pan terus pokoke terus moto yasin udah nopo surat nopo. Ya dalil-dalil yang seputar itu hadisnya rata-rata masalah. Jadi kalaupun ada itu secara akademis ahli hadis itu rata-rata nopo masalah. Memang nggak ada riwayat yang detail-detail gitu dah. Dia cuma lebih baik diperdengarkan yasin timbang bengak-bengak gak jelas. Bukan kalau terangkan. Tilka ayatul kitab walladzi unzila ilaika min rabbikal haqq walakinna aktsarun nasi la yu'minun. Allahul ladzi rafa'as samawati bi ghairi amadin tarawnaha tsumma stawa 'alal 'arsy. Wa sakhkhara asy-syamsa wal qamara kullu yajri li ajalin musamma. Biasanya yang jarang diketahui yaitu rata-rata Quran turun niku berbanding dengan istilah yang menjadi khazanah orang Yahudi Nasrani. Ini catatan. Jadi jarang Quran itu turun sendiri. Ya. Niku biasanya turun itu dengan istilah-istilah yang menjadi khazanah orang Yahudi dan Nasrani. Dan karena khazanah ini pula kemudian menunjukkan bahwa Quran itu sesuai atau tidak bertentangan dengan isi Taurat dan Injil. Jadi dulu manusia itu sebelum Masehi sekalipun itu ya tidak pernah kenal istilah aras. Okay. Istilah apa? Aras. Istilah-istilah yang khas samawi. Ada istilah malaikat, aras, surga, neraka. Itu tidak ada. Karena manusia tentu roh sebagai makanan, minuman, babunan, wedoan, semuanya gitu-gitu. Sehingga ketika ada istilah-istilah kanjeng Nabi ketika misalnya nerangkan aras,
Ini terangkan apa? Niku orang-orang Yahudi Nasrani tertantang melacak, jangan-jangan ini yang jadi nabi. Dan saat ini walian. Orang-orang intelektual Muslim sekarang berusaha pakai istilah modern yang mudah dikenal manusia. Mereka khawatir istilah-istilah agama niku abstrak, no? Abstrak. Bukan agama ya aneh-aneh, no istilah. Sing jabut malaikat itu Israel, sing bagi rezeki Mikael, sing tukang nutuki wong mati Mungkarnasir, sing tukang apa, wong kan ya janggal, mati ono Israel bareng terus tabrak tergandeng ya mesti jenenge wis napa mati. Mikael malaikat BNS di rezeki. Kemana sono Mikael bareng sing kenal Mikael dua orang mereka PNS ya rapati duit rezeki. Sewantri biasa wiridan ya kancane Mikael tetep ae ora. Waktu itu istilah agama itu diruntuhkan oleh fakta-fakta, ya fakta dengan tanda kutip, oleh fakta yang versi manusia. Nah kemudian lama-kelamaan fakta-fakta inilah yang menjerumuskan manusia juga, yang menjerumuskan apa? Manusia. Ini itu kalau tadi kita mulai cerita. Misalnya begini, andaikan tidak ada akal nubuwah, kecerdasan nubuwah dalam bahasa intelektual itu, andaikan tidak ada kecerdasan nubuwah, tentu manusia itu hanya mengatakan mukhal ketika manusia bangkit lagi. Jadi kok karena manusia tetap berpikir aida punna idoma warufatan inna lama kusuna kalau kan apa? Jadi masa kita yang unsur-unsurnya sudah hancur lebur, kemudian nanti bangkit lagi. Ini begini asbabun nuzul ini tiang kafir ngambil satu tulang belulang manusia yang sudah diremat-remat, membiru dan diremat-remat, terus disalurno nang raine Kanjeng Nabi. Iki lho mat. Sing jare kuwe sok ben bangkit lagi. Iki disebut aida kunna idzamau warufa. Karena teorinya memang mukhal betul, masa kayak gitu jadi manusia lagi. Tapi nubuahlah yang menjelaskan kalau itu mukhal menjadi manusia lagi, toh sudah ada materinya. Mestinya lebih mukhal wujud kita yang sekarang. Karena wujud kita yang sekarang adalah dari tidak ada. Ini disebut hal ata alal insani hinum minad dahri lam yakun syai'am mazkur. Juga berarti langit ini juga wujud, makanya gitu. Sama kudu tobat, kudu ning bumi tapi ra karep gawe bumi. Bumi yang kamu injak sekarang itu kata Allah juga dalil ada banget. Bumi yang sekarang ada itu kan jadi diciptakan dari tidak ada, toh menjadi ada. Begitu juga langit, matahari, rembulan. Jadi cara berpikir nubuah melihat matahari, langit, rembulan itu mereka itu makhluk semua dari tidak ada, kemudian menjadi ada. Dan menjadi ada ini bukti kedekjaannya Allah, kemampuannya Allah, kekuasaannya Allah. Sehingga mengkiaskan sama adanya tangi sangka kubur menjadi mudah. Ya sudah begitu. Lalu kalau bolak-balik matur, wong dadi wali ku gampang. Angger ahli pikir itu mesti dadi wali. Ya, karena yang dulu bumi ya dadi ayat Allah, tidak sering ingin dulu udan. Kalau kita sudah kena hijab itu, udan banyak banget kita sederhana. Padahal pengiran gawe udan ngatur sekian sistem. Sumbulai kudu ning kene, mizane kudu ning kene, sistem angine kudu ngene, nglibatno malaikat dewa hujan macam-macam. Jadi kamane pangeran oleh koordinasi itu ya tidak gampang. Tapi oleh hamba-hamba yang aku mukmin, aku muslim sederhana udan tak hanyut. Jadi mulai pangeran tersinggung. Jadi kita ini tidak mukmin yang sejati karena ketika Tuhan bikin hujan itu aturannya detail, mempersiapkan sistem yang detail juga. Gawe sistem penguapan air laut, anginnya kudu sakmene, kadare sakmene, nugasno malaikat iki dan sebagainya. Jebule mau dikomentari udan jan napa? Padahal Allah bikin hujan yang disebut Quran. Dan ini sampai biar punya kecerdasan nubuah, bener tobat, bener napa? Tobat. Allah bikin hujan itu di Quran diulang-ulang. Ada bebijian yang sudah mati. Bebijian itu dianggap kayak orang yang sudah mati. Mulai klungsune wit tamu sampai bibit gabah sampai beberapa bibit tanaman itu kan sudah mati karena dia enggak tukul, cara Jawa mun mboten tukul. Tapi ketika ditanam di tanah dan ada hujan menjadi nopo tukul, kados wit jagung dan sebagainya. Maksudnya Allah Taala gawe gambaran bahas nonton iku jeng ben nonton jenenge makhluk hayat, air kehidupan. Terus manusia yang tulang belulang sudah mati itu ketika disori banyu hayat terus hidup
lagi. Jadi Allah diulang-ulang. Jadi Allah bikin hujan ini bukan sekedar manusia bisa makan, tapi sebagai dalil bukti. Kadzalikan nusyur. Kayak proses hujan yang menghidupkan tanaman itulah an-nusyur. Nanti bangkit dari nopo? Kubur. Bangkit dari nopo? Kubur. Mulanya ini wonten cerita ke pulau niku bae wong alim lan ngurus Sultan Sirsan be kitab modern niku dikarang yang India. Niku dulu dicetak oleh salah satu raja yang soleh dan sekarang jadi mata pelajaran. Namanya Husain Effendi yang memberi kata pengantar ke Abdul Hamid Khan. Niku dia cerita, mohal yang dikatakan manusia itu sebetulnya itu masalahnya itu jarang disaksikan saja, karena jarang disaksikan saja. Jadi kalau telur itu menjadi ayam karena sering terjadi, manusia mengatakan, oh mungkin telur jadi apa? Ayam. Terus wong nak biasa bersenggama terus dua anak, ya mungkin. Soal anak-anak, anak babonane ya dua apa? Anak. Jadi manusia itu lewat proses adat-adat ini terus mengatakan mungkin. Padahal ketika manusia mengatakan mungkin, dengan makna itu mudarani pernah melihat atau sering melihat. Bukan dengan makna mungkin itu dia bisa menciptakan. Ndok itu masih ratusan juta terjadi. Nah ndok jadi pitik. Apa manusia itu gawe ndok jadi pitik. Tetap ada itu gawe. Pitik itu waras. Bebek itu ya waras. Mereka ora ditindas truk. Jadi wajar kalau uji urip, wajar kalau ditindas truk. Tapi nak ditindas truk kok urip itu aneh. Kenapa kok? Aneh. Lho pas bebek sing urip biasa tanpa ditindas truk, iku diarani wajar mungkin. Iku dhewe ora melok dadekno urip, ora melok dadekno apa? Dadi dekne yo mau muni bebek iku lho urip, pancen ora kena ditindas truk, pancen normal ora ditindas mungkin. Tapi ketika sing ditindas truk lu matek-tek, niku urip neh dekne diarani muhal. Mergo dari dekne gak mungkin mesti ditindas truk kok urip. Padahal yang urip yang wajar, yang tak positif itu truk, dia mengatakan mungkin, mau darahnya mungkin kan, bukan berarti dia menciptakan kehidupan. Artinya begini, sing diarani mungkin cara manusia, ternyata manusia sendiri tidak memberi kontribusi penciptaan kehidupan. Jadi kudunya cara berpikir wong mukmin gak ngono. Bebek itu urip, pancen paling urip pengiran. Ndok udah divitek, jadi bebek berikut dikersana pengiran. Ya sudah. Karena dari awalnya lakoni pangeran, misalnya ada kabar bebek di beli truk itu sebenarnya diurip meneh. Ya seperti akhir. Nah, agar pangeran sing desain ngono ya iya. Wong padha mohale. Ndok didadekno bebek manusa sing kufur ya ora iso. Paham ndok dadi bebek manusa sing sombong mau ya ora iso. Bebek sing dibeli truk kon dadekno bebek neh manusa ya ora. Jadi tingkat raisane padha wae. Jadi nek bantah-bantahan mbek wong kafir, mokal bebek dibeli truk urip meneh. Maksudnya mokal juga mungkin. Dan dok jadi pitik mungkin tau. Ya ora mungkin, kudune dene kudu atur muni ora mungkin pisan. Mundine ora melok iso gawe paham maksud. Jadi bulan-bulan ini. Mestinya kan padha mokal kan. Kalau ukuran mokal itu kalau dia ada ikut menciptakan kan sama mokalnya kan. Saat dia bilang dok jadi pitik wajar. Dia ngatakan mungkin, wah muni mungkin toh. Dia sendiri tidak ikut menciptakan. Yo mungkin raiso itu bebek di pintu truk urip meneh. Maknanya raiso dekne raiso. Lah nek dekne raiso ora urusan bebek sing di pintu truk tok dadi bebek meneh. Ndok didadekno pitik dekne yo ora iso. Mengatur sistem pernapasannya ayam dekne yo ora iso. Intinya begini, kata ulama itu memperbandingkan dengan teori modern. Sebetulnya manusia saat muni mungkin itu tidak pernah memberi kontribusi. Dia tidak pernah siapa-siapa. Tapi tahu-tahu dari biasa ngomong mungkin sama tidak mungkin, tahu-tahu dia bikin kategorisasi yang ini muhal, yang ini tidak muhal. Padahal binisbat pada otaknya dia, pada kemampuan dia sama-sama muhal. Sama-sama apa? Muhal. Jadi gampangannya orang kafir darahnya muhal. Saya ini bebijian, wete asam, kerumsu asam. Kondadekno asam manusia ya iso. Pitik kondok kondadekno bebek ya manusia. Raiso. Begitu juga bebek yang dibeli truk kondadekno meneh ya napa? Jadi sama-sama tidak bisa sebetulnya. Cuma sing sitok tawangane dibeli truk koyo muhal tenanan, sing dadi titik koyo barang mungkin. Padahal ketika mungkin pun kan sebetulnya tidak mungkin bagi manusia kan, karena manusia tetap saja tidak bisa menciptakan.
Paham ya? Lah kudune padha mokale bagi manusia padha napa? Mokale. Mulane Allah tersinggung. Nah ini cerita, kenapa saya contoh sing elek-elek niku lho. Nabi Ibrahim diambak nggih ngoten nate tanglet. Robbi arini kefatuhil mauta. Gusti kula nu paring. Mergo Nabi Ibrahim bedino tidak bantah-bantahan wong kafir-kafir. Sesuk takok. Robbi arini kefatuhil mauta. Sepundi to Gusti carane jenengan nguripno barang sing pun mati. Nabi Ibrahim nabi pangeran tersinggung. Kala awalam tu'min. Kuwi iman ta ora? Coba sekarang ini sampai menuju dalil ke Nabi Ibrahim, kok kayak orang kafir itu. Malah Nabi Ibrahim dinyak ke pengiran pola awalam. Sekarang kalau orang Jepang itu bisa bikin mobil Toyota mewah atau orang Jerman bikin Mercy mewah, kue darah ini hebat orang, empun kan? Karena bisa menciptakan mobil yang mewah, detail mewah hebat. Motor hanya gara-gara versi kamu itu versi sing rodok sableng, rodok miring, rodok stres. Ngene lho, wong Jerman hebat tenan. Nek Mercy tak jujur, ini sampai nomor lagi hebat. Jadi pas wong Jerman menemukan versi tok kok darane hebat. Ngenteni jujur sih. Bar itu wong coba lek. Jung gawe ukuran kok ngono sableng nopo sableng. Begitu juga wong kafir cara berpikir ngono. Pitik utawa bebek itu kon ngajur sih. Kok pengeran kon balekno lagi darane hebat. Padahal pangeran gawe titik si awal lima pertama pangeran gawe bebek, gawe sapi, gawe wedhus itu kan cuma manusia iso kan manusia ada adil. Saat ada mobil Mercy, ada pesawat Boeing dengan segala kecanggihannya, wong darani penciptanya pasti hebat. Kan gak usah ngenteni jujur sih. Lagi iso napa? Lagi iso napa? Balekno. Kula baleni malih. Sebetulnya saat Allah menciptakan beberapa hewan yang manusia tidak bisa, gawe pitik, bebek, gawe wedhus dan sebagainya. Kudune wis bukti kemampuan Allah, kudune bukti kemampuan. Dasar wong kafir kepengen ngel-ngel nabi ne. Yo aja ngono lek jujur sih, nak mengerane iso balekno lagi hebat. Jadi kamane ana profesor menemukan Boeing, atau profesor menemukan mobil Mercy mewah. Ora versi kafir sing sableng. Orang ngakoni hebatnya sih, bae duwe kecanggihan kok ora ngakoni nek jujur sih. Profesor iso balekno lagi darani hebat. Iki repot, ngoten kok ukuran sing napa? Ukuran sing napa? Lah Ibrahim disulitkan, sampai ukuran-ukuran itu disulitkan. Mergo versinya wong kafir cara berpikir demikian. Malah Ibrahim ditakoki pangeran pola alam untuk menolak mikir kok wong kafir sih. Apa kowe ra iman? Kala bala walaki lihat mainak kopi pun iman Gusti tapi takok iki bingung lho. Wasile do pengiran dicontohno yo saiki ngene kowe mek apa manuk atau pitik ning riwayat manuk. Ora ki ora manani manuk gagak padha raro pokoke manuk. Wadang iki sae-sae tebak-tebak manuk gagak ono manuk. Sesuai burung hantu kare. Walhasil terus wis pokoke mek manuk iki. Kemarin memang harus itu penyincang, kono kok mencincang. Udah sih kalau kok gunung iki, dulu deh kalau kok gunung iki, saya pengen gini, sikile ini. Jadi beberapa potongan disuruh meletakkan di gunung-gunung yang berbeda. Paham di gunung-gunung yang apa? Walakir kola fakut arba ataminat toiri fasur guna nopo ilaika. Sumat ala kulli jabalin min guna nopo juz'an. Sumat guna yati naga nopo saya. Hasil potongan-potongan tubuh burung yang sudah dicincang Nabi Ibrahim ditempatkan di beberapa gunung yang beda. Kemudian, sudah sampun Gusti. Ya saiki celuk. Atas nama izinku celuk ayat ugal idham al-baliyah. Ya. Terus pokoknya balung-balung yang sudah berserakan, sudah rusak. Sekarang menyatulah ke sini. Terus potongan-potongan tubuh itu menjadi satu lagi dan menjadi hidup lagi. Terus Nabi Ibrahim muni, ya sudah Gusti, saya bersaksi memang engkau kuasa. Ternyata ya sudah itu. Tapi kejadian Nabi Ibrahim ini diharamkan berat ning Nabi Muhammad. Mergo piye wae ana unsur bodhone, ana unsur bodhone. Nak wong Jerman, wong Amerika iso nggawe pesawat Boeing sembarani canggih, yo wis anggere desaine canggih yo canggih. Ora usah ngenteni dijur sik, nek sing iso balekno lagi darane kok. Lah nek ngono bakal roti ra gak payu kabeh ana kopi tar enak, ana brownies enak. Sik lho bakule kok ngejur sik. Paham ke mongko sik, bakule kok ngejur-ngejur sik.
Kon menjuruse, ora bisa balekno persis kaya pertama, lagi bakul tinggi. Itu kamu ngekan kabeh. Sandunya agak waras. Mau ngumpul presiden dikat ngono negara dimakmurno gitu. Negara itu dikacokno sih, ana perang saudara, ana kekacauan. Nek nek iso balekno lagi aku ngakoni. Edan kabeh, sandunya ra edan. Artinya ngeten, sebetulnya untuk mengakui Allah hebat, cukup melihat burung dengan desain yang detail. Itu kita harus darani ikat lah. Nek umat Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam yang disebut kuntum khaira ummatin ukhrijat linnas, itu dianggap umat yang paling rasional, paling cerdas. Mergo kekuasaane Allah ora usah ngenteni pertunjukan sing kok sulap ngoten iku. Iku sing disebut innallaha la yastahi ayyadriba masalam ma ba'udutan fama faqo. Allah gawe contoh iku nyamuk sing biasa mbok cebleki mergo nyokoti. Iku saja Allah ngirimno ayat. Ayat paling dasar ning kekuasaane Allah yaiku nyamuk. Sama popohalan sak nisore nyamuk, mergo popoha bersihor. Sak dhuwure nyamuk bersihor, berarti sak dhuwure nyamuk dalam hal kecil. Kalau bolak-balik matur. Kowe ora usah gawe nyamuk tenang. Kowe gawe replika patung gajah itu jek gampang. Mergo bolongi belalene gajah itu tesih gampang. Tapi kowe kon gawe patunge nyamuk. Ora usah gawe nyamuk tenang, dia patunge tok. Paham ya? Nyamuk wis cuwili, iki duwe belalene kudu bolong. Paham ya? Iki duwe jantung terus gedene sepiro. Iki duwe usus. Paham ya? Lu cek hamil, terus anaknya janinnya itu sepiro. Janin yang dalam nyamuk, yang di organ lagi di situ juga ada janin. Lah itu ukurannya nano, kalau bahasa orang ukurannya pun buatan sentimen apa nano. Lu cek di alat kelamin, itu lapis selingkuh pikir, suci kayak kamu. Lu itu cek hamil, nyamuk itu cilik, itu cek hamil. Padahal di dalam kehamilannya itu juga ada organ tuh, itu cek nelur. Yuta ya, dan jadi konsep pulau, nak ngono jarum seru, nyamuk yang di bakteri, di bakteri ini nyamuk terus gede nih. Artinya kita untuk kagum sama kekuasaan Allah cukup delok nyamuk, delok macam-macam. Orang usah ngenteni pertunjukan sing koyo sulap. Lah umat Nabi sing wis warasnya teniki disebut kuntum khairan umat. Umat yang sudah bisa iman melihat apa saja. Faham ya? Mulanya dari kitab-kitab tasawuf istadal al-arifun bikulli syai'. Jadi setiap sesuatu itu pasti menjadi ayat. Mulanya wa fi kulli syai'in ayatun tadullu ala annahu wahidu. Untuk percaya ayatnya Allah itu melihat apa saja itu juga sudah percaya dengan Allah Subhanahu wa taala. Nah, kalau berapa ramat, kalau nunggu ukuran fakir-fakir kadang tidak percaya. Ukurannya wong fakir, ku ndelok pupune wong itu haram. Si alasannya mergo marai sahabat, marai apa? Memang standar hukum memang begitu. Wong itu haram buka pupu, buka susu dan sebagainya mergo marai wong lanang sahabat. Itu ukuran fakir. Tapi pangeran didesain khusus. Wong Afrika ngetokno pupune susune, ning wong Indonesia tetap melayu sampean. Artinya apa? Allah punya desain secara khusus. Para orang Indonesia didesain orang ambil orang nopo Afrika. Padahal itu blogger. Tapi itu betapa Tuhan tetap punya desain yang kita tidak pernah tahu. Orang bodoh-bodoh blogger. Nah orang Afrika mesti kau mayu. Mana bersama dulu Miss Universe Afrika gak jangan ngomong nopo Mana ada berita? Gadis Afrika diperkosa. Jadi sama tidak lagi semuanya orang. Lu itu betapa kekuasaan Allah itu melintasi batas-batas hukum fikih. Sebenarnya pangeran desain yang ngoten. Mana wong elek paling wong elek gara-gara pangeran desain kode kelainan. Ngono kode seneng elek. Paham? Normalnya kan ayu seneng ganteng kadang wong cah ganteng seneng cewek. Wong tuh rata darani disul manis. Wis sebelah apa bocah kok dari anteng. Napa? Bocah itu apik anteng be ora sami to. Wong nggak lagi seneng. Wong kita itu jadi itu aktif sibuk. Pada pasti kita itu loh. Repot wong. Artinya apa? Ada kecil-kecil saraf di luar kemampuan manusia yang menciptakan itu semua. Itu ya adalah itu kudratihi ta'ala, itu ya bukti kekuasaannya.
Zaman pikir, jadi manusia orang hal kasih. Caci ini dolanan pasir ya wes. Wes tua rumah anak ibu seneng bujur anak ibu. Orang sanak rakyat dan buat rumah sanjung mana sopo. Lalu bujur pulau sering mantel pulau itu terkenal. Bujur anak lu porsi ini sangat pulau bes pulau nggak ketakau nggak protes beku. Mungkin kurang anak. Tapi sama jatuh. Dan itu bujur saya agak tersinggung. Memang dari dulu tak tanamkan. Dia bujur anak itu kelasik bedanya. Warisan bujur mau seperdelapan. Nah, anak warisan bujur mau seperdelapan. Padahal anak itu nak mencari situ, yang karat waktu datang balahan nih. Jadi kalau pun ukur. Jadi kalau itu rapati fanatik. Tapi kalau bukan termasuk uang sing dolim bujur juga. Cuma anak bujur be anak di padang di rumah anak uang. Kenapa? Anak apa? Anak uang. Ya memang ajaran saya mungkin sesat untuk banyak orang, tapi itu benar. Ya kalau kita jadi bapak bujur itu kena dipegat wong liya. Lain anak orang itu apa? Orang ini sama anak gede kaya orang kena apa? Dipegat. Dan manusia juga terserap oleh sistem itu. Malah ini disebut ikhtiar atau an-au. Manusia pasti akan tunduk oleh titah Tuhan. Cek kue secara tauan itu tidak hanya langit dan bumi, manusia juga begitu. Misalnya titah pangeran yang Afrika, podurnya geriting, pesek. Tapi titah pangeran gawe podo sahabat, yang nanti perkosa-perkosaan. Dilewati wong ngiring geriting kalau petiper. Ya memang titah pangeran mau dah orang Afrika tunduk sama hukum Tuhan yang menciptakan mereka saling sahabat. Kita juga tunduk ke desainnya Tuhan. Cara orang Arab ya janggal loh. Darah Jawa itu pesek elek. Darah wong lanang jamus bakor. Ini kok dia anak kok mau ya? Ya sudah begitu. Nah, harusnya sudah melihat begini wis delok kekuasaannya Allah Subhanahu wa taala. Rasa betul. Mulane dibat ayat inna wa la yastaqi ayat riba masalama kau. Jadi delok nyamuk. Nah, tapi salah sampeyan mungkin belum mukmin yang sejati. Pokoknya nyamuk coblak-coblak. Ini kan terus kita repot. Makanya Tuhan alhamdulillah meskipun pulau sebagai manusia gede nyamuk, tapi saya tidak pernah melihat kehadiran nyamuk itu problem enggak. Kuatir pulau pangeran nganggep iku ayat, jebule pulau nganggep nopo problem. Dan saya sebagai orang yang kenal ya, tahu hukum-hukum Allah itu takut sekali. Artinya ya, betul-betul takut. Iku nanti ya tetap Gusti senajan to kula gedhe nyamuk tapi ini layate jenengan ya tetap kula pikir. Tapi wong nyokot ya tetap kula cabre tapi kontrak saya tetap jelas. Tapi kan lumayan kula timbang sampean main pukul saja sama. Artinya relatif waras kan. Artinya saya tetap punya kontrak dengan tuh. Dia wae ayat yang disebar Tuhan tetap tak pahami itu sebagai ayat. Sama tak ceritanya, pangeran panjang mendewa-dewakan nyamuk termasuk senjata andalan di pangeran. Namrud itu melete-melete wong, mergo ngaku pangeran. Ya Namrud itu melete-melete wong, mergo ngaku dadi napa? Sombong. Nanti dia juga gawe piramida sing iso mateni pangeran. Nah, Firaun ku jek ape moko pengen gawe piramida delok pangerane Musa. Tak Namrud boten. Alkira bangunan sing dhuwur kepengin mateni pangerane Ibrahim. Dadi luwih seru napa? Mana Fir'aun sampai mati sempat baca kalimat tauhid. Cara Jibril gak drengki lho kasil muni la ilaha illallah. Lan riwayat apa illallah Jibril muwanto mripat cangkeme disumpel mbek napa? Lemah segoro. Kok kuwatir nganti ilmu. Tapi riwayat Quran diambak itu sempat la ilaha illallah di amanat bihi bani Israil. Jadi sempat istisna ya. Aman tu annahu la ilaha illallah amanat bihi banu Israil. Jadi Quran diambak meriwayatkan tak sah dari Fir'aun sempat sempurna. Aku iman orang pangeran kecuali pangeran yang disembah banu Israil. Mana ya orang dak awet deh. Relatif berperadaban. Mergo dhek piramida mau kepengin delok pangerane napa? Nabi Musa. Namrud boten. Dia juga ada piramida, pengen mateni pengirannya jinten Ibrahim. Walaupun dia juga ada panas yang terus memiliki Pancasona paling canggih. Pun, pada ngoten pengiran sing diutus mateni Namrud itu nyamuk, sing lari musitok, jadi nyamuk sengkok. Dikon
Jadi mulai riyen bakteri yang faktor nyamuk, sing kalau saiki Aedes aegypti bopon niku mulai riyen. Jadi pangeran pancen gawe nyamuk iki andalan tenan. Nggo nyepelekno manusa. Manusa mati diinjek gajah itu wajar kalau gede mati. Tapi saiki Namrud letene ngono dipateni nyamuk sing lare mok sitok. Wis nyamuk jek sen. Iki nyamuk penyakit. Oh, jadi sing mateni Namrud mau nyamuk sing penyakit. Jadi kamane Namrud yang dari jomle temu ngono jadi pateni nyamuk sing nyamuk iki penyakit. Nyamuk ra sehat iso mateni dhewe, paham. Ya sudah, sebetulnya untuk melihat kemampuan Allah, kekuasaan Allah yang begitu-begitu. Gak usah ngenteni pertunjukan. Nah, khusus umat Kanjeng Nabi kon iman model begini. Gak usah ngenteni mukjizat, gak usah ngenteni sing aneh. Mulane kula niku ora kepengin ros warga neraka mboten kepengin. Ya saniki lah kula wis ngrasa roh pangeran. Artine kekuasaane pangeran yo dimulai ta niki. Ora usah ngerteni mungkar nakir sing jare moten niku dosate ngoten Jibril sing jare bentuke ngeten. Umpama ora karo Jibril, ora karo Mikael, Israfil. Sekarang juga saat ini juga kita wis nyekseni betapa banyak kekuasaan Allah yang kita saksikan. Mulai nafi khalqis samawati wal ardi wa ikhtilafil laili wan nahar wal fulkil lati tajri fil bahr. Mulai ini penting kalau aturakan. Jadi untuk jadi wali itu sebenarnya gampang. Sejauh mana yang cara Allah itu ayat sampai anggap jadi ayat. Ojo kok sederhana no. Ya Allah gawe hujan coba tanyakan ilmuwan-ilmuwan untuk menjadi hujan itu kan melibatkan sekian sistem. Posisi rembulan harus di sini supaya laut pasang. Posisi rembulan harus di sini supaya air laut menguap. Posisi matahari harus di sini. Jadi untuk menciptakan penguapan laut saja sudah melibatkan sekian sistem. Baru kalau mendung supaya menyebar melibatkan angin macam-macam. Baru mau buat simpulno wah hujan-hujan ayat naik turun. Terus pengiran dia pertunjukan gala ilu fidrotihi. Jadi kalau hujan-hujan enaknya apa? Nanti bojone rada ayu enaknya keluar. Pengiran kan saatnya, dia pertunjukan ditanggapi. Ya begitu. Mulai aku mantap sama jadi wali wangan, gua utek LS. Karena pola otaknya itu sudah parah, wong awam. Jadi kita ini orang mukmin, kadang sebagian kita ini kiai tapi uteknya utek awam, utek nopo? Awam. Lewat ngaji ini harus dihilangkan, ya. Utek awam itu dihilangkan. Coba berapa kali Quran ngendikatin Nabi dari kala ayatin. Bagaimana jadi ayat kalau cara merespon Anda begitu? Paham ya? Nggak usah lepo panas banter. Wah gak enak panas mulai. Ya tadi pasangin aja juga aja. Sampai layar-layar harus santai. Piye karpe. Mulai kalau aku yakin. Selama otak Anda begitu, jadi kekasih Allah itu susah paham. Angel, menengan. Misalnya tidak bangun. Orang paham, berkonon nggak paham. Nggak bisa begitu tuh. Kalau Rasulullah itu pun. Juga wali-wali dulu itu tidak ada. Yang kayak sampean itu tidak ada. Oh, mesti bener deh, mesti apa? Bener. Zaman tak ceritanya. Rumah tamu wali bisa itu terus spektakuler roh aras terus warga tuh. Nabi Khidir misalnya nampak Nabi Musa, terus ketemu manuk emprit, manuk cilik usuri manuk nopo emprit. Manuk emprit itu suruh kamar karena sing istilah no. Soalnya manuk emprit itu baik cilik. Niku wonten sampan, samane wong belang nelayan sing wonten sayape itu sing saking pring saking napa bambu. Manuk niku minum teng laut. Ya bener fana korona kroten, auna koroten. Iku langsung Nabi Khidir ke Nabi Musa. Kamu tahu itu Musa? Iya, itu burung kecil yang minum di laut. Ilmu orang seluruh dunia dibanding ilmu Allah Ta'ala kok yo banyu sak sudek sing dijupuk manuk iku. Paham ya? Jadi, nak ada sampai Romawi kan berpikir, kok api di dalam pasar ngasem menurut. Jadi, utaknya sampai lu banyak tenang. Jadi, utak tenang. Loh, artinya sederhana. Wali-wali dulu itu itibar, ternyata ya itu kan biasa saja. Itu kan ya rohbet. Mestinya kira-kira jadi wali, soalnya roh sapi, kebu, mobil banyu, macam. Lah, ya pengiran kira kesel ke banyu. Padahal yang dintaan tak no kebu, rabar-rabar juga isi, Salah Ramadan berarti semuanya jadi ayat. Rumah kamu Nabi Khidir warga neraka mboten. Mesti Ramadan berarti mobil putih. Mobil yang segoro itu dadekno wong ini beli.
Jadi nabi bodoh nabi nih, nabi Khidir ya nabi Musa nabi mau terima bakat semprit, bakat apa? Nah wali saya ikan boten, aku kurang wali Mekah, tampun Pak Pesawat terus haji, orang wong roh. Iya kalau pengiran diatur-atur. Mesti ini sudah jadi wali tak mau Mekah, malah ibar Mekah ibu minum pengiran, negara bumine. Bodoh wali apa terikat oleh geografis, malah ini ngomong wali lah papan bawahnya itu kurang itu. Bagaimana kelasnya kurang papan atas, yang mereka cara berpikir ijek ngoten niku kurang mutu. Kapan apa? Cerita-cerita Nabi Ibrahim juga gitu, Nabi Musa dan Khidir juga gitu, Nabi Muhammad juga begitu. Suatu saat Nabi Muhammad itu mendikannya. Ini bersama ngerti bahwa untuk jadi wali itu tidak harus wiridan sekian ribu, tak wari zaman. Dan ini harus sampai tobat. Jadi lewat ngaji ini tobat. Jurgeman pengiran dia pertunjukan buat respon baik menerima dan mudah enak itu, enak kawan sih sampai. Orang yang senang makan, wah enak mangan bakso. Alhamdulillah dengan syarikat itu harus parah, orang-orang parah. Sakit pengiran, no? Kalau dia pertunjukan direspon, ya itu. Kali Nabi nanti ngendikannya, Innalillahi ta'ala mi'ata rahmatin. Allah Ta'ala duwe 100 rahmat. Amsaka indah tis'an wa tis'in. Sing 99 jadi disimpen. Gosokkan teng akhir. Wa anzala wahidatan rahmat Allah sing diturunkan bumi mau cita minha fabiha yarhamul khalaiq kulluhum lewat rahmat kita itu antar makhluk saling mengasihi wa biha tarfa'u gabah an hafiriha khassata yusiba wala berad wa biha tarfa'u gabatu hafiruha khassata antusiba wala berad. Kalau mau hadis itu nganti nangis. Rahmat Allah Ta'ala itu satu, sing diturunkan kok sitok, sing 99 ijek. Dan sitok itu cukup saling pengkasih wong sak dulu. Termasuk lewat rahmat sing sitok sing dibagi wong sak alam dunya. Tanpa udah kafirun. Sapi, cek jaran, cek onto, cek hewan apa saja, mesti ngangkat sikile, kuatir nidak. Nah, jadi kemarin pengajian Nabi roh sapi. Sikile diangkat khawatir nyidai anak itu ya roh kudrohe pangeran, roh rahmate. Sampeyan boten. Wah tapi kowe mana ada ku tambah. Jadi pangeran ku wae gawe ayat sing sampe mugi kabeh. Penting Cina, Pak. Jadi yang pertama dua anak berarti utang itu nambah kan ada wis tambah. Jadi wah tobat. Oh, parah pokoknya sampeyan musuh teke tak tenan. Wong ana tobat teke. Lho ini buat ininya Rasulullah yang signifikan kan kita dikasih dulu nak roke bang angkat sikit dari kuatir kena anak itu pengiran cek rahmati wong makhluk randiwi akal ono cinta kasih ono kasih gue nak sampai nanti tapi dia anak pikiran pertama apa aset tambah berarti ada yang gede hutang bisa tambah ada apa berkuatir pun gitu lewat ngaji ini nopo minimal sempat berpikir sehari pengiran Gusti ini udah diayat, baru mikir paham. Dia dengan tempat lodol. Tapi kan lumayan sempat ngakoni ayatnya. Gusti Allah, paham ya? Geman, urut terus kapitalistik. Kiranya mentambah, asetnya apa? Anaknya lahir sampai gede, berarti ditambah. Tapi anaknya regane larang. Sakit kan malaikat sing panitia ayat kan sakit. Mergo respon sampai. Wah, wis nang dibilang kula alhamdulillah boten ngoten. Kula syukur kula boten. Lan kula misalnya saya elek iki pinter dari pengiran. Wong elek kok padha nafsu ne. Cek pinter ne apa pengen? Oleh rakumno piye? Wis yo wong elek derene ayu kan butuh sistem pentrakuman barang. Jadi cawe itu elak, atau seni jalanan, silanang, didesain di pasir, itu sih rodok nopo terakhir. Dan itu didesain itu rodok, dua tahun ketemu saling mencintai. Itu melibatkan sekian sistem, tidak mudah. Wong elek saling mencintai itu melibatkan sekian apa sih? Dan itu yudhala itu kudroti. Saja ini kecuali itu gampang, nggak bisa. Jadi rumah tangga mencerita-cerita Nabi itu tidaknya begitu. Coba ini benar teman bahwa ayat keseharian itu sudah cukup menjadikan orang jadi wali. Nabi Sulaiman, ini cerita mana?
Niku pas jalan-jalan kalian pasukan kuda. Termasuk yang dicontohkan Allah nak Sulaiman krungu suarane kewan. Iku tahu-tahu Sulaiman berhenti pasukan. Kenapa ya Sulaiman? Gak ada apa-apa kok berhenti. Rombongan semut mau lewat. Kalau kita lewat akan keinjek. Apa yang diceritakan Quran? Qalat namlatu ya ayyuhan namlut qulu masakinakum la yaqtimannakum Sulaiman wa junuduhu wa hum la yash'urun. Jadi pasukan semut, dari komandane, semut lewati cepet utawa ora sido. Engko nak nganti liwat pas ning tengah jalan kelindes pasukan apa? Sulaiman. Artinya apa? Semut sendiri punya sistem. Sistem untuk mengamankan dirinya, kelompoknya dari injekan orang lain atau kelompok lain. Mulane fatakas samal dzofika min qauliya. Wa qala rabbi auzi'ni an ashkura lakumsin. Sulaiman senyum, kepalanya semut itu. Kowe ngenyek aku ra nabi tapi ngono ku tak pikir aku ya roh. Ngenyek aku ra nabi tapi. Tapi intinya betapa cerita pengiran itu hal yang sederhana. Nabi Sulaiman ceritanya udah burung hudhud terus sampai nopo sem. Nah, kudune nak sampean ku kepen dadi wali ku gampang. Sampean kan seneng rumah titik, bebek, wedhus. Lha iku ngomong mbok delok sebagai ayat Allah wis wali. Mari mbok delok aset-aset iki utangan iki ora. Iki wae didol iki ora. Jadi pikirane Cina, pikirane nopo? Anda ini mukmin tapi tekelek, Pak. Ini harus lu soal betul ya tuh, lu kira di duit, tapi gue sempat elik ku ayatnya pengen sempat ya, misalnya terus menerus, nopo. Selama ini kan sama sekali, nopo. Lah itu kriminal, nopo. Lu dosa, nopo. Terus. Jadi kan Nabi nanya orang seniku, Fabiha tarhamul kholari, wabiha tarfa'u dabah hafiroga, khosyata'an yusibah, nopo wala. Lewat kasihnya Allah yang satu itu, kewan-kewan mengangkat sikile, khawatir ninja anaknya. Kami khawatir ninja apa? Karena pengiran B sistem, semua itu kudu mudah terapung. Kok semua itu rongnya ini iso. Nah, ada banjir itu biasa ada ini iso nopo terapung. Gak ngono populasi semut yang tak ada banjir, mesti keluar nih. Terus dibuat sedemikian rupa. Terus pengiran nak gawe banjir, kudu gawe kotoran yang banyak. Itu diharapkan semua hewan jadi dua perahu, tidak ada apa. Jadi itu sudah dipikir. Pengiran gawe sampah banyak kalau banjir. Nanti kan tidak ada sampah itu populasi hewan habis. Ketikus, semut, kewan-kewan seni isor gak sempat bergelangitan. Kurang sempat ke kapal feri, paham? Itu dipikir. Tekan pengiran gawe sampah. Fa'amal zabat itu faedah pun apa? Supaya tadi tafsir sistem zabat itu juga sistem pengamanan. Di pengiran lagi banjir kudu banyak sampahnya. Karena ini nanti yang mengamankan populasi. Tapi pikiran sampai kan jadi wah untuk kayu bakar ada. Soalnya alhamdulillah itu terkelek marah ini. Soalnya waktu ngaji ini marah ini kenal. Mau ngerasa ibadah mau bariku wiridan mau tolong ilmu bisa udah merasa ibadah. Sebetulnya wiridan dia ibadah, tapi akan lebih baik kalau setiap saat. Makanya wali-wali itu memang mukhi wa azmi wa adudi, semua dirinya, raganya, sarafnya itu sudah Tuhan, sudah menuju Tuhan. Ilallah wa minallah wa bin. Paham? Mengenai sampai kudu syukur ngaji ke kulon. Kulon insya Allah termasuk ulama yang waras dalam hal itu waras sekali. Jadi saya itu waras sekali, artinya masih niru nabi-nabi dulu. Selain desainnya pun waras, memang saya baca banyak. Dan cerita-cerita kewalian dulu kamu kira Nabi Sulaiman yang hebat terus apa? Enggak. Ternyata yang diangkat ya cerita hudhud, cerita cinta semua. Dan itu ya sistem kasih sayang saja. Sistem apa kasih? Jadi kemarin mau nak tikusnya akeh, tikusnya papat ngerameni. Cara kuwi jijik ya tidak. Omah kula itu tikusnya kadang bojo kula bener, bener kula itu dua ora wani. Perkara itu dari cerita lagi. Tikus itu lagi gegere ngono belok mangan anak. Mosok ono bapak-bapak turatu anak era diurus. Ternyata tikus. Lha kan aja kamu kan yo harus tenang. Tikus itu direwangi bedak-bedakan di rumah. Mau nyolong makanan demi nopo. Jadi nak pengeran ya sudah begitu. Kaji Nabi juga begitu. Mulai cerita-cerita kitab sufi, lo ini baru sampai ngerti. Sayyidina Umar niku gila Sayyidina Umar, kalau lah percaya kalau Sayyidina Umar.
Wonten kitab jenis Usburiyah. Mana Usburiyah kitab mana umprit. Mana nopo? Ini mau cerita no wong dadi wali mau modal tuku manuk umprit. Ceritanya ada anak-anak kecil main manuk, main burung umprit. Wali ku sakit, manuk ku sakit. Di dua dolaran jadi bikin daerah-daerah terus dikurungi daerah-daerah. Cung-cung manuk tak tuku nih. Pinten Pak barang regane cocok pinten. Barang pinten diculno. Napa? Barang diculno manuk iku ndonga Gusti sebagaimana dia membebaskan saya, bebaskan dia dari neraka. Lha kan dari judul kitab musuh. Jadi rumah tak cerita wali ngurusi babi gajah boten. Cerita emprek. Tapi sebetulnya kalau kita itu tadi, ya sudah begitu. Nah, malane ayat ini jangan katakan sampai model intelektual ngeraro karepe Quran hebatnya ngono mau terima cerita kurma. Terima kan mau kan wonten sinwanu wae napa sinwan cerita. Sak tope pesawat Boeing, sak tope Mercy itu udah menjaga kehidupan. Memang menjaga kehidupan enak karena kita bisa terbang kemana-mana, tapi tidak menjaga kehidupan. Mulai dipakai Quran yusko bima ewahid, hanya air dan kurma. Wadzatun pari. Karena apa? Pesawat sampai pari, penting pari, karena jaga kehidupan. Kurma juga jaga kehidupan. Orang pesawat manusia orang mati, tapi tidak ada makanan manusia apa? Mati. Jadi kalau kamu cara baca gini, Quran kok ternyata diskusinya rendah karena mau terima bakas kurma, pari, air. Ini tuh elemen kehidupan. Orang pesawat orang mati, tapi tidak ada air. Mati. Berarti yang dibicarakan Quran sesuatu yang prinsip karena menyangkut kehidupan. Lalu lewat ngaji warasnya tenang, saya harapkan sampai jadi wali, paham? Jadi orang kok terima banyu, terima tanduran, terima kurma boten. Karena ini menyangkut nopo kehidupan. Begitu juga cinta kasih. Umpama kewan, manuk, pitik, termasuk tikus, itu ora duwe kasih, sistem kasih ning anake. Populasi hewan yo entek. Oke, karena belas sapi. Bayinya sapi itu bisa tumbuh berkembang pak faktor sistem kasih dari ibunya atau dari induk. Ya karena makan dagingnya. Sistem kasih yang diciptakan di ibunya hewan-hewan itu dadekno populasinya terjaga. Karena populasinya terjaga, stok makanan manusia terjaga. Gak ada tambah mata. Nah, kalau nyuwun nih, dengan sempat mikir mau. Ini bukan urusan kanjeng Nabi nyontokno tanpa udah kafir atau syata ayu siba walada. Dengan sistem kasih induknya hewan-hewan ini, maka hewan anak-anaknya itu hidup. Nah, anak urip terjaga. Populasi hewan terjaga. Nah, populasi hewan terjaga, ketahanan hidup manusia terjaga. Itu disebut Quran. Umpama Allah Ta'ala nyiksa manusia mata roka ala dzuriya min dabasi waladi asirum ila ajalim musamma. Umpama Allah Ta'ala ora sayang yang manusia mesti sistem dabah, sistem hewan itu dihilangkan. Artinya akhirnya ramah hewan. Dan sistem hewan dihilangkan, misalnya hewan itu tidak dikasih sayang, itu yang entek. Misalnya berdua berarti anak papa, boe joglo, tuminggal, gak belum nyusui, mati kan? Sapi, dia anak ditunggal, anaknya tetap nopo mati. Jadi hewan sekarang itu masih banyak, populasinya terjaga karena sifat kasih yang diberikan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Paham? Dan itu sudah luar biasa mengatur sistem kehidupan manusia. Manusia mulai itu terjaga energinya karena ada energi dan itu karena hewan daging tersedia. Daging tersedia karena sistem populasi terjaga dan itu karena rahmat induknya tidak minjangin. Itu luar biasa. Tapi memang bolak-balik nak sing gelem mikir. Mengenai dari Quran itu di kaum ya tafakkarun di kaum ya gitu. Kanggo wong sing diakal kaya terus no. Sampai sing ra mikir ngono berarti ya wes terus no dhewe kok ora pokoke mau ayat ditutup inna fi dzalika la ayatin li qaumi ya. Lah kula iso mikir berarti jelas li qaumi no. Nah sampean anut ya saiki nggak lebih akal tapi harus tobat, mun ngantuk kula harus tobat. Kula nak delok sejarah para nabi, betul enten sing spektakuler. Ya terkait sama kehidupan keseharian. Kula nanti mau tentang Hayatus Sahabat nanti nangis. Sayyidah Aisyah itu kan tidak punya putra karena beliau perawat di Nabi tapi bukan ada anak.
itu ada seorang ibu, seorang apa? Ibu. Itu dia anak kali putri, dia anak kali putri. Dia itu seorang miskin. Ketika minta sama Aisyah, lala Aisyah ya bodoh larat. Kalau Aisyah hanya mendapatkan 1 butir kurma. 1 butir kurma ketika pun berpaling, pun beranjak pergi. Itu disikat jadi kali. Disikat jadi kali, yang satu dikasihkan mbaknya, yang satu dikasihkan adiknya. Itu Nabi sambil menitikkan air mata, ngendikan Nabi. Jika dia melakukan itu penuh kasih sayang dan ikhlas, dia akan masuk surga karena itu. Dia akan masuk surga karena. Jadi sebetulnya sistem kasih sayang kita pada anak kita sendiri itu sudah menjadikan kita menjadi ahli surga. Mulai kulon buatan sombong, kulon nganti saat ini anak kulon sering loh saya jaga. Teng pasar, tuku siomay, tuku bentar. Karena berdasar hadis itu. Kulon termasuk dia nggak senang pidato, nulis si umat tuh melepok. Pelan-pelan pidato. Menasih seneng dia ngomong urusannya dewi, wiki sampai diurus dewi. Soal itu sebetulnya sederhana sekali. Karena apa itu tadi? Sistem kasih sayang inilah yang menjaga populasi manusia. Coba sehebat-hebatnya presiden, sehebat-hebatnya Menko, itu sehebat-hebatnya perumus ekonomi itu hidupnya tidak menyentuh masyarakat per individu. Wong dhuwur Gunung Kidul, sing dhuwur Rembang, dhuwur Irian Jaya, iku anake loro meler-meler ana sing watuk, iku kehidupannya terjaga. Itu baru kayak sistem kasih sayang yang diciptakan Allah pada orang tuanya atau orang sekeliling. Bukan karena Menko, bukan karena presiden. Sumbangan presiden orang berkono di negara itu galis stok, jadi orang tempat berkono-kono paham. Tapi masyarakat tetap hidup, tetap stabil. Mereka perlu kasih sayang. Sampai Nabi memuji ar-rahimun yarhamumur rahman, irhamu man fil ardi yarhamkum man fis sama. Orang-orang sing penuh kasih sayang diwelasi Allah. Wong sing sering kasih sayang pasti disayang Allah. Karena sistem kasih sayang inilah yang menjaga manusia, menjaga hewan, menjaga semua sistem. Paham? Dan ini yang kita syukuri ya. Jadi Nabi-Nabi dulu contohnya ada itu saja. Jadi rumah sampai cerita wali-wali di situ melakukan spektakuler bro. Bahkan di cerita-cerita yang kitab-kitab Imam Ghazali itu orang sehebat itu. Populer sekali dengan gelarnya Hujatul Islam apa-apa. Tapi di cerita-cerita kitab itu orang kok salim itu terus menyanjangkan. Wong kok alim ngono kok pangeran diperlakukan kayak apa? Ternyata yang diceritakan Imam Ghazali itu hal yang ringan. Aku itu untuk rahmati Allah berkah. Aku pas ngarang kitab baru di daerah rumah ditutup. Yang rumah itu apa? Ketika pulpen ku tak angkat, itu ono lalat, niku minum. Sehingga gak tak terus nulis. Penaku tak diamkan, memberi kesempatan lalat minum sampai selesai. Dan pangeran haru. Sebab pangeran dari pangeran Ghazali baru kayaknya kayak kesempatan lalat minum, biasa kita kayak rahmat. Makanya saya itu pernah ngaji di sini cerita, mungkin teori saya ada populer. Kalau nak bisa makan, ini ceritanya. Itu kalau bekas piring saya itu mesti tak dapat tengpawon. Itu kalau istri saya mau ngundang malam-malam itu saya ada. Kau mesti tiga pesta semut. Lalu dia semut pesta sungai orang oleh bahasa itu bodoh yang begini rakan gue. Tapi kan Risi kalau sampai yang cara mau pesta kok. Risi tak betul. Berikutnya saya Risi itu, ini pawon berapa? Dan alhamdulillah bujuku nurut. Nggak ini saya itu karena terharu dan cerita-cerita yang gitu. Nah Imam Ghazali sampai nawi sama aku sapirin gitu. Apa? Sapirin. Dan itu sangat saya mutatin itu di beberapa kitab begitu. Begitu juga bahkan yang versi hadis sahih itu ada cerita sejenis itu. Suatu saat si Lonte ini pulang, si WDR itu pulang, mau pulang rumah. Ya berdagangan kenapa? Mudah. Loh ini cerita, bahkan ini di hadis sahih, betul betul kita tentang hadis apa? Wong Arab itu ngaku khuf niku sepatu tapi napa niku jenenge mboten bocor wis sepatu napa but sepatu but. Niku bareng tengah perjalanan wonten asu, anjing itu melet-melet dilatih tangkap berharap menemukan air. Dia memahami nak asu iki banget asune, banget nemu ngelahi. Niku si Lonte niku medun teng sumur. Ya, lo dia kan mengira priai, nah cara mengira priai, dia bisa mudun sumur, nggak bisa mudun sumur, gak priai.
Niku Nabi nyeritakno detail, khufe sepatu bote itu dicopot, napa? Dicopot digigit. Ben tangane loro saged ngraya-ngraya teng putih saged main-main saja. Niku badhe dimpuk. Badhe dimpuk banyu dicopot malih terus tangane ngraya-ngraya munggah diobekno teng asin. Niku dadekno tobat dhewe. Pak dadekno tobat dhewe. Ya akhirnya diberati Allah jadi wong apik. Barokah ngombeni disebut ar-rahimun yarhamuhumur rahman irhamu man fil ardi yarhamkum man fis sama. Makanya cerita-cerita gini itu luar biasa. Karena bagaimanapun ya tetap semuanya menunjukkan kekuasaan Allah. Kue iso ngekei nyawa ning semut, kue iso ngekei nyawa ning wedhus ning bebek ning pitik. Nyawa itu hal yang penting dan itu yang bisa hanya Allah. Dan kita ikut menjaga nyawa-nyawa itu. Dan itu luar biasa cara Allah Subhanahu wa ta'ala. Begitu juga cerita Malik. Yang ini yang kebalikannya gara-gara tak kewan. Nabi Yakub itu nanti nyembelih anak pedet dengan anak ibu. Pedetnya memang manis. Tapi Nabi Yakub menyebabkan Nabi Sulaiman. Jadi gak paham suaranya apa. Induknya ini. Tapi boleh itu sumpah-sumpah. Ya Allah, meskipun Yakub itu kekasih engkau karena memisahkan saya dengan anak saya di depan saya. Jangan matikan Yakub sebelum terpisah dengan anaknya. Akhirnya Yakub dicoba pangeran pisah dengan Nabi ini. Jadi masalah syafaqah, masalah kasih sayang itu luar biasa dalam Islam. Tapi itu tadi kita ini sudah mental kapitalistik. Sapi akeh, aset akeh, tambah anak, tambah aset. Mulai ngaji ini mari, kok sidik-sidik pokoknya latihan. Sampai langsung ya nopo. Tadi menurut saya. Allah ya'lamu ma tahmilu kullu unsa wa ma taghidul arham wa ma tasdad wa kullu syai'in 'indahu bi miqdar. Alimul ghaibi wa syahadatil kabirul muta'al. Allah ya'lamu pirsa sapa wa ta'ala ma ing apa wae utawa ing aturan apa wae utawa ing yo maring apa wae maring mukam apa saja. Tak milu ingkang ngandung apa kulung saben-saben wong wedok utawa saben-saben wedok mingkaren sange lanang kok unsalan wedok wa ikin lan di anak sitok wa muta'addidin lan di anak pirang-pirang wa dari kalan ya ada mengkono-mengkono kabeh apa sing pirsa wa ma tagidul arham wa malan perkara tagidu kang dadi kurang tan usul tegese ingkang dadi kurang apa alhamdulillah min muddatil hamli sangke masa mengandung wa ma tasdad wa malan perkara tasdad kang tambah apa arham minggu saking mak minggu dadi hamdi wa kullu syai'in saben-saben perkara ing dalem minggu Allah taala iku dimikdarin kelawan kadar sing wis ditentokno dikodarin sing lan kadar wakatin lan batas takaran la tajawa dulu kang ora liwati apa syai'u ing kodar utawa ing kadar alimul ghaibi te Allah dat sing mirsani barang gaib basyaratilan barang sing ketok mati sing perkara kang gaib apa mawalan perkara suwida kan den sekseni apa ma al kabiru terute Allah dat sing agung il azimu tegese ingkang agung al mutaali ingkang luhur ingkang menangan bil qori kelawan maksane wong liya maksudnya kelawan memaksakan maksudnya iku wong liya ora iso memaksakan kehendak nek Allah saged biae kelan ya al mutaali wa dunya lan tanpa ya al mutaal sawa unu padha kok mingkung sange sira kabeh fi ilmi ta'ala ing dalem ilmune Allah taala man utai wong asaro kang rahasiakno sapa man alqaula ing pengucapan sama saja di depan Allah tetep pireng wong sing rahasiakno omongan wa manan wong jaharo kang ngetokno sapa man bihi kelawan alqaula wa manan wong gua kang teman bihi bil qauli wa manan wong gua kang teman mustaqfin iku sing delik-delik mustatirun tegese ingkang delik-delik nyamar-nyamar ala qalbi ing atase makhluke Allah bila ing dalem wektu bengi bidolami tegese ing dalem petenge bengi wasaripun nan wong sing ketok-ketok doiro tegese ingkang ketok bila di kelawan budale wong pikir bi ing dalem dalane wong eto iki tegese dalane wong binahari ing dalam makurino lalu tetap ketimun solih insani mu'akibatun di pira-pira malaikat sing jogo malaikatun tegese malaikat kaki guru kang gilir gumanti jogo toko malaikat bu ing wong mimbe dia dehi saking sisi ngarepe wong
Kuda mambu tegese sisi ngarepe wong, wa min qalbihi lan saking sisi gurine wong. Waro iki tegese saking sisi gurine wong. Ya paduna kang padha jaga sapa malaikat bu ing wong min amrillah saking keputusane apa. Bi amrihi tegese saking keputusane apa. Jaga minal jinni saking jin wa ghairi lan yani jin. Inna wa ta'ala wa yujiru lan rubah sapa wa ta'ala ma ing apa wae di kaum ingkang ana ing kaum. Elayat tubuh tegese ora ndedel sapa wa ing kaum nikmate ing nikmate kaum. Nikmate Allah. Allah tidak pernah mencabut nikmate Allah ning sebuah kaum. Hatta yujiru sikung rubah sapa kaum ing perkara di anfusin kang ana awak dhewe ning kaum. Manane rubah nal halati saking keadaan al-jamilati ingkang bagus oleh dirubah bil maksiati kelawan nglakoni maksiat. Wa idza aradana nalikane ngersakno sapa Allah bi kaum ing lan kaum suan ing siksa adaban tegese siksa. Fala marad dalam mongko ora ana nggon sumingkir iku mujud lalu kedempo. Minal muakibati saking malaikat-malaikat sing jaga walau wijaran yani akibat. Meskipun wis dijaga malaikat nek wong ngersakno elek mesti terjadi. Wa malan perkara wa malan lan ora ana kedue manusa liman kedhe wong aroda ingkang ngersakno sapa Allah bi imban mansulan ing elek. Min duni sangi saliyana wa wiri saliyana wa miwalin utawi wong sing jogo utawi ini zaidatun yang lagu ingkang jogo sapa wali ku ing min wama lagu min dunihi miwalin yang lagu andukan iso ngalang-alangi sapa wali ku ing apa andu saking wong akeh ndak ada selain Allah bisa menghalangi kehendak Allah. Dua te Allah wala tidak yurikum kang merusno sapa Allah kum ing sira kabeh albarqa ing kilat. Khaufan kelawan ngekei rasa ketakutan lil musafirin maring grogong sing lunga minaswa iki sing grogro gledhek. Wa tamaan lan ngekei harapan lil mukim kedhe wong sing mukim sing tengok-tengok ning omah bil mator ing dalem udan. Wa yusi ulan gawe sapa wa taala yang luku tekse gawe sapa wa taala as-sahaba ing nego utawa mendung artikola ingkang berat. Berat bil matori kelawan sebab udan. Maksud nanggung udan atau mengandung hujan. Wa isabi ulan maca tasbih apa arok dupa gledhek. Wa tirati malakun malaikat muwakkalun kang den pasrahi bisahab lan ngatur napa jenenge mendung. Ya suku guwiring sapa malak hu ing asahab. Multabisan hale wong sing nganggoni utawa malaikat sing nggoni bihamdihi lan mujining Allah. Ya kulo dise ngucap sapa malaikat subhanallah wa bihamdi. Wa satu lan maca tasbih sapa malaikat min khifatihi krana mujining Allah ya Allah. Wa yusilu lan nugahno sapa Allah utawa ngutus sapa Allah aswa iku ing grogro gledhek. Wa ya reswa iku narun iku gendhi tak rujuk kang utawa konar minas sahab saking sisi-sisine mendung. Fa yusibu mongko kenakno sapa Allah biha kelan sawaik utawa ngenekno sapa Allah biha kelan sawaik dikenakan ditujukan man ing wong ya saru kang ngertakno sapa Allah ing man. Fatukriku mongko iso ngobong apa sawaik ing man. Najala tumuron apa iki dawuh kira julen ing dalem wong lanang. Bahasa ingkang utus ilahi maring raja sapa nabi kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam man ing wong utawa man ing sahabat yaku kang ada sapa man ing raja. Fakola mengucap sapa raja. Kamane raja iki di ana utusane nabi kon ngandani raja niku. Bareng diceritani aku iku utusane Rasulullah, kowe kon nyembah Allah. Nggih, aku iki utusane Rasulullah, kowe kon nyembah Allah. Tapi fakola mau mengucap sapa raja. Man Rasulullah itu sapa? Ngono wae gitu. Wa ma Allah itu sapa? Aku iki utusane Rasulullah, kowe kon nyembah Allah. Malah takokane, man Rasulullah, man itu sapa Rasulullah? Wa ma Allah itu apa? Amin babe napa jenise sangka emas, dua amfidoten atau sangka perak, amnukatin atau sangka tembaga. Fana jalan mongko tumurun. Utawa kelak mongko nyamber cara Jawa bihi kelawan ikilah raja apa saikatan apa gledhek. Fajabat mongko mrotol napa saika dikuf tirosihi kelawan bathok kepalane man. Lalu teng riwayat terus kanjeng Nabi tahu sebelum diceritani sahabat sing diutus niku. Wong alati kufaru tegese kufaru jadi luna. Iku padha madoni to berdebat sapa kufar. Yukhasimuna tegese madoni sapa kufar Nabi kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam fillahi ing dalem masalah apa. Ini wa amin David amin dan sebagainya. Wa wa ta'awul syadidul nihali iku banget kuwate. Ail kuwate tegese banget kuwate awil akhdi to banget penyiksaan walam